Mejuah-juah man bandu perpulungen Moria i japa pe kam ringan. Berikut enggo isikapken kami bahan sermon PA Moria GBKP tanggal 23 seh 29 April tahun 2023, alu topik Maba Anak ku Jesus, si ibuat i bas Lukas 18 ayat 15 seh 17. Ope sibenaken, mindo kami man banta kerina, apai kam si enda denga ikut i bas channel enda, ola lupa subscribe-ndu, gelah tiap-tiap ikirimken kami materi PA Moria si mbaru bas minggu-minggu si reh banci langsung masuk ku bas HP-ndu. Mari dage siogeken Lukas 18 ayat 15 seh 17, bagenda nina katana. Reh me piga-piga kalak orang tua maba anak-anak si kitik denga man Jesus. Atena gelah ipasu-pasu Jesus anak-anak e. Asum idah ajar-ajarNa e maka ilarangna. Tapi idilo Jesus anak-anak e janah nina, "Pelepas anak-anak e reh ndahi Aku, ola ambati ia. Sabap kalak si bagi enda kap empuna Kinirajan Dibata. Ingetlah, kalak si la ngaloken Kinirajan Dibata bagi bali ras sekalak anak-anak, la ia banci bengket ku bas Kinirajan Dibata." Latar belakang natsta si pemena, i bas bahanta enda siidah uga Jesus nalahken pemimpin agama i bas Ia ngolangi dalan ku Surga. I ja ikataken Jesus maka pemimpin agama e sendiri pagin labo bengket ku bas Kinirajan Surga e. Si menarikna i bas bahanta enda justru labo saja kalak Parisi si ngolangi dalan kalak ku Surga, tapi kepe ajar-ajar Jesus sendiri pe ilarangna orang-orang tua mabai anakna man Jesus. Sipeduaken, tindaken ajar-ajar i bas ngolangi dalan anak-anak enda ku Surga i bas bahanta enda jadi perenungen man banta, alu mbandingkenca ras kalak-kalak Kristen jaman si genduari, si alu erbage-bage alasen kepe ngelakoken ka nge perbahanen bagi si nibahan ajar-ajar Jesus e i bas jaman enda. Sipeteluken, kai kin alasen ajar-ajar Jesus maka ilarangna orang tua si mabai anakna ku Jesus e? Si pemena si banci sidat e me, ajar-ajar erpengakap maka lit motivasi ntah alasen orang-orang tua e si la basinganna. Sabap asum si e jadi sada kebiasan pernanden kalak Jahudi maba anakna njumpai rabi-rabi si terkenal, gelah ipasu-pasuna anak-anak e. Perbahanen enda man piga-piga ajar-ajar berlebihen ras mengandung unsur kesombongen si la perlu. Banci sibandingken umpamana bagi kita gia i bas jamanta enda bicara reh presiden, gubernur, ntah bupati ku bas sada ingan, tentu erlumba-lumba kang kita salamen ras erfoto ras ia. Ntah pe sidudurken anakta gelah iangkip presiden, ntah erfoto ras presiden, tentu enda me si iakap ajar-ajar bagin sebagai unsur kesombongen si la perlu. Jenari si peempatken, alasen si peduaken man ajar-ajar e me, ajar-ajar erpengakap maka anak-anak enda ngudasa denga, ras labo lit denga pengangkanna. Ajar-ajar lupa maka perukuren danak-danak ipengaruhi kal ntah pe ibentuk kal ise si rusur ras ia. Ibentuk orang tuana, teman-temanna, ntah pe ibentuk gereja si jadi lingkungenna. Si pelimaken, kemungkinen si peteluken maka ajar-ajar erpengakap maka lit urusen Jesus si ndauh pentingen asangken terjeng ngurus anak-anak. Ula lupa kita perukuren ajar-ajar dem alu semangat nasionalisme asum si e, nasionalisme Jahudi, i bas perdalanenna ku Jerusalem. Perukuren kerna pajekna kinirajan mesianik, i ja pagi Kristus e me rajana, ras ajar-ajar e me pejabat-pejabat teras kerajan e. Alu bage lanai lit waktu guna hal-hal remeh-temeh bagi terjeng ngurus danak-danak ngenca. Si peenemken, alam pikiren ajar-ajar lanai tertarik nandangi kebutuhen perpulungen asum si e. Kemungkinen jadi pejabat istana ndai enggo ndauh lebih menjanjiken ibandingken kebutuhen perpulungen, apai ka perpulungen e me danak-danak ngenca. Masa depan selaku si erdahin istana ndauh lebih penting asa kerinana. Si pepituken, i bas situasi e me ituriken Jesus maka keleng kal atena danak-danak, ras ngajarken maka kalak si dewasa arus ngaloken katana desken danak-danak adi atena selamat. Si nimaksudken Jesus e me kiniteken sederhana bagi kiniteken danak-danak. Enda banci sioge i bas ayat 15 seh ku ayat 17. Ate Dibata e me gelah kita ngusih danak-danak i bas kiniteken, tapi labo gelah kita medanak. Adi kalak Parisi ras guru-guru agama e erkiniteken bagi kiniteken danak-danak, e maka ia pe atan ku bas Kinirajan Surga e. Alu bage penting kal erkiniteken secara sederhana bagi sekalak danak-danak. Jenari si peduaken, penting kal mpetandaken anak-anakta kerna ise kin Jesus Kristus Juru Selamatta e, ras ngajarken man bana erkiniteken secara sederhana bagi kiniteken danak-danak. Kai nari dage kekelengen Tuhan i bas geluhndu si gejapndu? Ngolangi kam denga lako reh ku Jesus e? Enda me kuakap piga-piga cataten si banci ibahan kami kekelengen Tuhan man bandu si ersikap i bas nehken PA Moria i tengah-tengah perpulungenta. Mbera-mbera cataten-cataten enda banci tole nambahi kengasupenndu nehken Kata Dibata. Mejuah-juah man bandu kerina.